Iyo, beko lah. Badan Bi, kaki Bi sakik-sakik ah. Iyo, pai lah mauruik lah beko. Yo, iyo lah, Bi. Ado nampak tukang uruik ang siko? Ah, lai. Jan jauah-jauah bana. Nan dakek ado nyo. Sia tu? Si Bowo, si Bowo. Si Bowo. Ayo, cubolah tampek si Bowo tu, ah, yang kecek Gaby tu, Bia. Tidak. Iyo, Bi. Den ka kampus lu, beko sudah Bowo ka kampus jadi, deh. Beko sobok dia agiah tahu. Jadi, ah, Bi. Deh, abih lu pulsa. Tidak ado mali. Awah. Ah, kawan. Ado piti masuak. Serius lah? Serius. Tidak ado ini lah. Iyo. Ini kawan. Ah, lai, ado. Jadi tukang uruik. Tukang uruik, ah, pas bana, sia tu? Uruik si Bibiak, nyo di pos kini, jo si Yaya. Oh, Bibiak, serius lah? Iyo. Ah, ado, ado. Piti, limo ni, piti. Eh, man, man. Yo. Ah, capek, kawan. Oh, pas lu. Lah. Langsung uruik. Aman lu. Bia, nio es krim ah, riang eh. Nio es krim? Yo. Bia, Bia balian. Yo, tapi kaki Bibia sakik, badan Bibia panek-panek je Bibia. Eh, kalau untuk Yaya, sehat dek Yaya. Iyo, bana ko. Iyo. Yo, baiklah, bali balah. Iyo, jadi. Bia, ganti-ganti taruih cewek ang pado mah. Buang lah. Eh, mariang badan ni nah. Damam den nah. Marundo den nah. Dari jorang ciek sampai jorang limo tu nah. Ang marundo ciek baliak ang. Eh, baliak. Ang buliah ni makan den dah. Eh, pai bali surang. Ih, balian se lah, Bia. Beko kan Bibia ka pai bali es krim mah tadi nak. Ah, tu ah, danga yo, Yang. Adi-adi bijak yo lo. Eh, iyo, iyo, ma piti. Astagfirullahalazim. Ang, di muko cewek, ang. Jago wibawa ang, Tek. Ang. Iyo, iyo, iyo. Iyo, pai lah, capek ah. Iyo, pakai piti den bali ko. Iyo. Iyo. Pai lah. Kena rancak badan model Spiderman. Kiang lah. Ya, ya. Iyo, Bes. Bes, lalu siko lu, deh. Jadi lalu lah, Bes. Bukannyo ganggu, bah. Maaf, deh. Ndak baa doh. Marilah. Sakik bana badan, dak, lah. Iyo. Ya. Istirahat lah lu. Iyo. Deh. Hai, lah siap-siap ka diuruik, eh. Ai, diuruik jauah. Ah. Ah. Tenang, Bia. Jangan ngarik. Ah. Diuruik, ngarik, eh. Ang, Bek, ang kurang aja bana, wah. Tak tahu den diro. Saya bara kecenyo, di. Di ma tahu ya, ya, sangko tadi Bowo ka mauruik si Bes lo, taniang ya, ya, lai. Eh, tak tahu. Untuang tak tahu, Ri, saudara-saudara yang lain. Eh, sorry, sorry, dah. Ang kurang aja. Dulu lah. Eh, lari ya. Eh, Gaby. Ya, ya, baa surang. Tadi lai jo Bibia samo Bowo. Bis tu, Bibia nyo pai ka itu tadi ka lapau pai bali es krim. Tu Bowo nyo pai kaja-kaja si Bes ka situ tadi. Dek a kaja-kaja. Nah, tadi si Bowo tu nyo tibo-tibo si siko nak, langsung nyo mauruik si Bes. Tu berang si Bes nyo. Ngango preman, eh. Wih, Bes! Wih, buka lombok lari ang. Eh, lagu yang lucu dah. Ah, lari-lari ang, ah. Lah lamo ya, ya? Ndak ado doh, baru santa ko lu. Oh. Eh, ma Bowo di nya, kaki badan awak panek ah. Jadi tahu urang nak? Ah. Si Bowo tadi nyo diuruik kaki urang neh. Tuh. Kiro kaki si Bes diuruik urang. Eh, bodoh aja leh. Jadi, ndak bisa dibedakan kaki dia kaki si Bes ya doh. Letak paja lah, kuat lah. Yo, manang ditambang paja ya. Ah, iyo, iyo, aku minum ah. Terus krim ya. Wah. Eh. Bukan orang, Upiak. Aduh, kajang si Bet dah. Ang yang bodoh, Mang. Ndak bisa beda kaki dia kaki si Bet dah. Den lah ngecek bodoh ang, cek. Ang goblok. Keluar dengan kaki sekurang. Kok ya, ya, cek, den kecek lah deh, lo. Kok ya, ya, lo. Tadi ya, sangko Bowo tu ka mauruik si Bes lo tu, anjing saya, ya, lai. Eh, tilah, baru ni tak. Ah, tu makanan lah. Ah. Weh, jangan makan, weh. Macam lah. Weh, weh, jangan. Di, weh, jangan. Ah. Weh. Paruik den litak. Ibi, ku jangan, wah, den makan, weh. Ih, jangan makan sado. Nah, paruik litak, ah. Eh, jangan makan. Eh, matilah. Weh. Panik dengan jalan-jalan, Ben, ah. Eh, lah, salah. Buya, buya, buya lutuik den, ha. Dah lah. Sayur, dah. Masak iyo, masak iyo lah nampak oleh ko den, ah. Ama makanan den, ah. Iko ini makan di bawah. Ya. Bunga, bunga. Manga makan lah. Makan lah. Di, Eh, ngango dikaja di situ. Ah, bodoh. Bodoh aja. Deh, ang capek kiro nah. Iyo. Tu mako, itu cari panyakik, jang, oh. Patuiknyo syukur, oh. Santai. Oh, pai dapek pitih, dapek pitih den, eh. Ya, tanang. Bia den bayia kini. Iyo, nah. Iyo. Tu mako, Bowo, kalau karajo tu ikhlas, Tek. Jadi tanyo dulu ka urang, sia nan ka diuruik tu. Iyo, iyo. Ang iyo nah, ya, Tek. Iyo. Woi, Bowo. Woi. Tu baja dia aja lah ngangkang-ngangkang tu. Ado lah minta maaf, Tek. Minta maaf, minta maaf, jang. Ko kaki den lah barang ah. Lah senjang sabolah ah. Tanang, Bes. Beko bia Yaya uruikan ko. Ko Yaya yang murik dah ado. Nak nolak ado. Ah, alus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, jadi itu dia video kami tadi yang judulnya, belum tahu. Beko lah. Pokoknya kan di apa ado, di judul, di anu tu, thumbnail. Nah, thumbnail ado tu judulnya. Nah, jadi untuk itu kami tadi informasi saketek syuting di Saruaso Barat. Tu jo Damet tadi kami. Makasih Damet. Lah, nyadiakan tampek. Nah, tu yang terakhir ini di mana, kawan? Gomba. Di Bukik Gomba. Yang mau request video selanjutnya, nah, langsung aja bikin di kolom komentar. Nah, mau request video selanjutnya, mau request tempat yang di sekitaran Batusangkar. Nah, jauh-jauh dah, Pak. Jauh-jauh lah. Itu Firaun tu. Oke, kita jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Nah, sekian dari kami. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaki dia je baban. Nah, itu langsung nyuruik si Bes urang lalok di siko. Baik kaja-kaja si Sulai. Ya, ya, lo, lem, lunak nah. Mangang. Tak tahu dah. Mano? Kabur, ah. Bekon. Yang ado-ado, yang bang. Dia cari panyakik, ya. Ulang, ya. Boleh.